Läks seda ütlema, et siia lava taha on kogunenud kahele poole terve hulk inimesi, kes on atatrollidest 1–3. Keegi täpselt ei tea, täna nad on ühise koosseisuga siin peal, ütlevad, et nemad on atatroll 1–2, mõni ütleb 2–3, teine ütleb ainult 3, kolmas ütleb 2 ja mõni arvab, et on 1. Aga nad on atatroll. Ja need on Tõnu Vürmer, Tõnu Eetsalu, Villu Mavets, Andres Ausalu, Arvo Naltsen, Aarne Kross, Andres Jalak, Tiit Kaljumäe, kes oli heli, täna tal laval ei ole, aga teeb pildi, nagu mulle öeldi. Need olid need kaunid noormehed, on need kaunid noormehed, issand ajasin sassi. Need on need kaunid noormehed, kes olid atatrollis. Ja nüüd need kaunid neiud, kes samuti atatrollis. Sirje Liiva. Täna siis juba kööl. Anneli Kavanen. Sirje Rosmäe. Täna juba Liiv. Riina Vürmer. Täna Vahti. Ja Eve Valgre. Täna juba Luba. Ja enne kui pillid päris häälde saavad, ma annan teile võimaluse nüüd teha sellist häält, nagu ikka pilli häälde pannakse, daamid saavad hääled paika panna. Mina kutsuks siia Andres Jalaka, ma palun lähemale. Et me küll 5 aastat tagasi rääkisime samadel teemadel, et mis on sinu mälus hoopis Peidus atatrollist? Mis meenub, kui seda sõna öeldakse? Kõigepealt sissejuhatuseks ma ütleks sulle, et ära seda 61 nii väga karda, ma olen 61 ei juhtu mitte. No see oli see aeg, kus moodi tulid kitarrid ja ega enam pasuga lavale ei kõlvanud minna. Vaatamata sellele, et me olime kõik ju Karl Juurika puhkpilli õpilased või enamus meist, kes puhus trompetit, kes klarnetit, kes trombooni. Ja siis sellel hetkel lihtsalt oli vaja kitarrit ette võtta ja lavale minna, nii et nii me õppima hakkasime. Loomulikult ei kõlvanud selle nõukoguaegsel koolitoorel selle ajal kultuurimajas mängida, et meid ei lastud sinna. Me ikka koolimajas mängisime ja muidugi rock-ansambliks on meid väga palju nimetada, sest et minu mäletamist mööda oli meil üks tõsine rock-lugu oli ainult Satisfaction. Enamus lugusi olid ikka selleks, et lavale pääseda, pidime me ju tarifitseerimiskomisjonile mängima küll inglise valssi, küll Viini valssi, küll tangot, küll rumbat. Pandi metronoom ette ja kui sa siis said sellele pihta, siis selle esimeks luua said. Selle A, B, C kategooria või mis nad olid. Aga on mõni põnev seik, mõni hea. Ma tean, et siin atatroll oli üks ka selline, kes väga palju ringi reisis ja tegi ka üle Eesti esinemisi. On midagi põnevat sellest ajast meenutada? No mina võin rääkida atatroll ühest, sest 2 mina edasi ei läinud, aga ma usun, et nii 2 kui 3 on põnevad seigad seoses Eesti televisiooniga. Nii et küll see Tõnu pärast räägib, kuhu ta oma juuksed peitis selleks, et see eetrisse saaks. Meil oli selline lugu, et see oli Nokia stuudio ja Enn Eesma seda juhatas seal ja siis mängisime oma lookesed ette ja öeldi, et ei, sõbrad, need lood ei kõlba. Üks lugu oli selline, kus refraanis kordas selline fraas, et oled mulle kallis sa, see ei olnud koolinoorele kohane. Võtsime järgmise loo, ja seal me kedagi armastasime väga palavalt, see ei kõlvanud ka koolinoortele. Ja lõpuks öeldi meile niimoodi, et pange midagi instrumentaali, et teil ei ole niisuguse häid laule ja
aga instrumentaalistid me nii kõvad ei olnud. Õnneks oli meil Riho Leppoja enda tehtud lugu kaasas ja see oli tehtud luuletaja Heinrich Heine sõnadele. Ka see ei kõlvanud, aga siis peale seda, kui ma võtsin taskust selle luulekogu ja näitasin, kelle sõnadel on, siis peale seda me päästisime eetrisse. Aplausi! Selge on see, et muusikast ja muusikutel on millest rääkida oma reisidest ja läbielamistest ja ma arvan, et seda, mida Atatroll teeb, mina nimetaks selliseks selleaegseks selliseks pehmeks ja ilusaks muusikaks. Aga tegelikult need juured olid ju tegelikult tõsises rockis. Aga eks seda rocki me saame täna kuulata siin saalis küll ja veel, et me arvan, et me teeme kõnukast pehmet ja ilusat täna. Võib-olla Rapsi lugu on kõige rockilikum, aga siis järgmisena tuleb Tõnu Vürmer laulab loo, millega tema 2 takti ette käis ja kindlasti tuleb see saalis olijatel tuttav. Ja viimaseks võib-olla siis kadunud Jaak Joala repertoorist midagi. Kena! Ja lugupeetud daamid ja härrad, teie ees on Atatroll. Ja kuulame! Aga me räägime teile natukene lavataguseid anekdoote ka. Need nagu ette ei kosta ilma meieta, aga ühe siinkohal toon. Kui ma taha ruumi Kiki Lipsus ilmusin, siis mu noored kolleegid olid ümber kukkumas kõik. Ja ma ütlesin, et ma olin eelmine kord ka Kiki Lipsus ja ka seekord. Muidu kui ma selle ära võtan, siis ma olen kole hipsteri moodi. See on üks asi ja teine asi, et me leppisime noortega kokku, et seekord me mängime nii õudselt, et järgmine kord meid enam tagasi ei kutsutaks. Ja nüüd siis järgmine lugu.
ei saa praegu omavahel kaubale, meil ei olnud eriti palju aega rääkida, kuidas see lugu hakkab, aga lõpuks saime asjad korda. Tahtsin teile midagi valetada, aga läks meelest ära. Ja oli ka. Närv tõuseb. Võtame järgmise loo. Salon sajad silmad näevad mind üksinda ma tunnen valgus eraldab neist mind äkki silmi näen ma seal ja neile laulda tahan nii kui esmakordselt kohtume me siin su naer on huulil silmis ära lootud ei saa ma sulle anda mingit lootust see
meeldida see, mis ma rääkida tahtsin ja ma teen seda ruttu ära. Me tegime täna pehmeid lugusid sellepärast, et rocki me enam teha ei suuda. Me oleks pidanud oluliselt rohkem trenni tegema, et teile midagi rockilikku pakkuda, aga võtke see, mis meil teile anda oli. Aitäh teile! See oli Otado roll 1, 2, 3.